dnešnom blafáku 3 zápasy, ale žiaľ ani jedno trojbodové víťazstvo. Jedno víťazstvo síce bolo, a to v Martine po samostatných nájazdoch, ale v štúdiu privítame Ondřeja Šmacha. Ahoj. Ahoj. A to už mám pocit, že taký posledný česko-slovenský Mohikán, lebo sme si povedali, že všetkých, čo ešte hovoria tak, že im rozumieme všetci. Takže si tak ty už neviem úplne naposledy, tak si nám vyšiel, no a žiaľ, nevyšiel ten týždeň tak, ako by sa patrilo. A myslím si, že keby sme išli hneď tým prvým zápasom s Piešťanom, tak tebe tam ani nevyšiel ten hneď úvod zápasu, keď obrana má stať na pevných nohách. A v tomto prípade to ale veľmi neplatilo. Hlavne v tvojom. Moc pevné nohy som nemiel, no, v tom začiatku, to je pravda. A neviem, jestli to tím odstartovalo potom celý ten zápas, ale proste celý zápas byl pak špatný. A neviem, no. Jako, říkám, jestli tam byla nejaká rýha, nebo jestli Jury Stopka mě nabrousil špatně brusle, nevím, jako, ale ne, já to na Juryho to nehážu, samozřejmě, výmíka, ale... Rollbary, maséry. Všechno bylo špatně. No, to vyzerá to tak, že jako nie len ten zápas, ale aspoň tento trojzápas začal týmto špatně, týmto gólom, a naozaj po tých vynikajúcich výsledkoch, ktoré sme mali za posledný mesiac, lebo tam bola dosť dlhá šňúra, možno prerušovaná jedným, dvomi zápasmi, také, čo naozaj nám nevyšli, neboli tie body také, aké by mali byť, ale naozaj tých zápasov a tých víťazstiev trojbodových bolo dosť aj na tú psychiku, pohodu, aj tie výsledky boli iné, ale teraz také by som povedal, že s papierovo slabšími supermi prekvapujúce zápasy, ktoré nedoťahujeme, aby sme sa priblížili práve tej prvej trojke, kde by bolo si pred playoff vytvoriť lepšie umiestnenie. No tak Piešťany, říkám, to nám vyloženě nesedlo ten zápas v Martině. V Martině to jako já nevím, jsme tam odehráli teď, nebo letos jsme tam odehráli 3 zápasy a prostě nikdy to nebylo úplně ono, ale tam jsme jakoby mohli klidně vyhrát, a včera v Trenčíně si myslím, jako že to byl dobrý zápas, akorát prostě jsme nedali góly, dotáhli jsme to manko dvougólové, které jsme měli, a tam si myslím, že vyloženě se k Trenčínu přidalo štěstí a díky tomu vyhráli, protože šance jsme tam měli, a které jsme neproměnili, no, tak teď jenom se z toho nepo a vyhrát v pátek s Popradem. Máme taký, by som povedal, trošku uší káder a hlavne veľa zranených hráčov. Podpíše sa na hráčoch, ja neviem, už niekoľko zápasová hra na 3-5, alebo teda začne sa aj na 4-5, ale väčšinou sa na 3-5 dohráva. Je tá únava taká už, že je to naozaj cítiť, že hráči sa sťažujú na to, že sa nehrá na 4-5. Tie zápasy naozaj idú veľmi rýchlo za sebou a môže sa to trošku podpísať na tých výsledkoch? Tak vlastně i když jsme tahali tu šňůru, tak jsme vlastně měli furt, dá se říct, ty 3-5, ale podle mě bylo super, že ty 3 liney prostě hrály furt pohromadě, a i když čtvrtá byli vlastně kluci z juniorky, tak se to zvládalo, a vlastně bylo to přes ty svátky, kde to bylo nahustěné, ty zápasy, a teď je právě, si myslím, škoda, že jak se ještě do toho zradil Hanzi, Roman Tománek, tak se vlastně, jakoby, dá se říct, rozkopali úplně všechny ty 3-5, a možná to nám spíš uškodilo, jako nemyslím si, že únava by byl nějaký problém u nás, ale nebo že by se hrálo na 3-5, ale spíš tady to, že se rozhodili ty útoky, které fungovaly a které si myslím, že táhly, že vlastně každý zápas se dá říct rozhodovala jiná lajna, a proto asi jsme jim měli tu šňůru, a teď říkám, tím, jak z těch 3 lajn se zranili ti hráči, tak to asi možná spíš je problém trochu. Ale aj napriek tomu, ja som volal po zápase s Trenčínom, s trénermi, a povedali, že aj napriek tomu, že chýba veľa hráčov, tak tá hra, nemôžu vám veľa toho vyčítať, že viac menej sú spokojní s tým, aké je nasadenie, aký je prístup. Samozrejme, potom jedna chybička stojí celý zápas. Možno by som sa pristavil pri tom zápase s Trenčínom. Vlasto, ty si bol na tom zápase priamo. Neviem, či si mal cestu okolo, alebo si naštartoval Tátoša a rezal si do Trenčína. Čiže ako si ty tam ten zápas videl? Tak naozaj to bol taký vyrovnaný zápas a bolo to v malých drobných chybách. By som povedal, že to, že prehrávali sme 2-0 silou naozaj toho kolektívu, by som povedal, a tých osobností sme zvrátili 10 minút pred koncom. To bolo 2-2. Bolo to o jednom góle, možno o jednej takej chybičke, ktorý kto ho dá, tak ten by to bol vyhral. Tých šancí tam bolo dosť. Presilovky sme mali, ktoré
sme nevyužili na to, aby sme sa mohli viacej presadiť, aby tie góly padli. A na konci zase si bol pri tom treťom góle a nepovedal by som, že to bola extra tvoja chyba, práve že to bola veľmi pekná akcia. Bol si spojacom v obrane. Všetci napadli nejak útočníci v rohu, dostal puk na modrú čiaru a práve Pujac mu krásne zbehol, dostal sa do šance krížom cez hráča, dostal výbornú nahrávku, ostal sám pred brankárom. Možno také jeho maličké zaváhanie, keby bol strelil, dal góla, je víťazstvo doma. A práve po tej chybe sa nestihli ani útočníci vrátiť, aj on prepadol z prečíslenia 2-1, padol ten rozhodujúci gól. Takže si myslím, že práve to bolo to nedáš, dostaneš a v hokeji sa to dosť často vypomstí takáto záležitosť, ale myslím si, že ten priestor na to, aby sme vyhrali, si myslím, že bol dosť veľký. Takže neviem, ako si to videl ty, to bolo z môjho pohľadu asi také zhrnutie toho, lebo si naozaj myslím, že aj navzdory tomu tým veľkým zraneniam a tomu obmedzenému počtu hráčov, ten výkon bol veľmi slušný na vonkajšom ihrisku a stadiaľ tie body mohli prísť. Tak já, jak jsi to popsal, tu situaci, tak jsem to přesně viděl já a prostě to bylo o tom, že my jsme ten gol nedali a oni si hned vzali puk a z toho protiútoku ho dali, ale samozřejmě my jsme přišli o 3 body, ale podle mě bylo i dost důležité, že i když jsme srovnali na 2-2, tak jsme si mohli říct dobrý bod zvenku, ale my jsme prostě furt chtěli vyhrát a my chceme vždycky vyhrát a myslím si, že potom do budoucna, když se k nám otočí to štěstí, tak budeme ty zápasy jakože vyhrávat v náš prospěch díky tomu, že prostě nebudeme bránit nějaký výsledek nebo to, ale prostě furt budeme, já neříkám útočit, že jo, tam jde o to, aby jsme se zajišťovali, tam nevím, jestli to byl, myslím, Hvilka, nebo kdo mohl zůstat, že jo, na modré, když George si jel dolů, ale to se prostě v tom hokeji někdy stane a možná jsme chtěli moc, ale si myslím, že je lepší chtít, než tam něco bránit, nějakou remízu a stejně bychom o to mohli přijít, že jo, od ten zápas. Tam právě je taká věc, že ja si tiež myslím, že teraz v tomto stave, ako to je, je veľmi dôležité, aby zranení hráči sa vrátili. Pred play-off sa nejakým spôsobom pripravili, skonsolidovali mužstvo, dali sa dokopy, aby sa stabilizovali tie peťky, lebo prišli zase noví hráči, tí zranení, aby sa vrátili, potrebujú sa trošku rozohrať. A ja si myslím, že v tejto chvíli je to mužstvo kvalitatívne tak silné, že takéto zápasy ako bol napríklad teraz v Trenčíne, už neprehrajú. Hej, že tam to už nebude ani o šťastí, ale naozaj to bude o tej vysokej kvalite všetkých tých hráčov, ktorí tam sú a tie zápasy dokážu rozhodovať v rozhodujúcich chvíľach naozaj tou silou toho kolektívu a tou kvalitou tých jednotlivcov, ktorí v tom ústve sú. Takže ako ja vidím to do budúcna alebo k záveru sezóny veľmi pozitívne, len veľmi dôležité je to, aby sa už nikto nezranil, lebo aj za tých hráčov, ktorí sú a prídu a náhodou by sa mali zraniť, tak už tá adekvátna náhrada tej kvality asi tam nie je. Takže pri tom úzkom kádri, aký teraz je v Bystrici, si myslím, že tie výsledky neboli zlé, ale keď sa vráti, si myslím, že to bude len napredovať, bude to veľa lepšie. Ty si spomínal nové posily, teda Pujac a Lucenius, Finn a Lotyš, ako títo chalani zapadli v podstate aj tebe do útoku, alebo respektive do obrany a Tak s Georgem vlastně mě dali hned trenéři dohromady a zatím se mě s ním hraje dobře a Finn, ani nevím, jak se jmenuje ještě pořádně. Má také typické finské jméno Lucenius. No. Takže jako v kabině problém není, protože že jo, máme tam Freddyho ze Švédska, že jo, jsou tam kluci z Kanady nebo z Ameriky, takže mluví spolu anglicky a jako není absolutně žádný problém tam tady v tom. No. Jsme si zvykli, že se tady hodně mění ti hráči, takže to je v pohodě. Možno ty změny právě, které byly, tak aj diváci to môžu vnímať, že teda taká môže byť nepohoda v manšafte, alebo možno nejaké také veci sa tam vyskytli, ale ja si myslím, že práve to, že to je to, by som povedal, také multinárodné mužstvo, že kde sa tí hráči menia a všetci tí, ktorí hráči prichádzajú, tak sú už zvyknutí teda cestovať a kočovať po svete a ja si myslím, že práve to, že sú to
vycvičení profesionáli, že by nemal byť problém do toho, aby zapadli do toho týmu. A je naozaj dobré, že teraz prišli ešte v dostatočnom predstihu pred tým play-off, aby sa dokázali s týmom žiť, pripraviť sa na to, aby pred tým play-off sa urobil naozaj dobrý výsledok. Takže ja to vidím veľmi dobre. Ja neviem, či je taká atmosféra z kabíny, alebo pohľad z kabíny, alebo hráča z ľadu je trošku iný, ale môjho, skoro by som povedal, diváckého pohľadu je to celkom dobre nastavené, akorát tie zranenia to trošku obmedzujú. Ty si zvyknutý kočovať tiež československý taký kočovný život. Jo, já si problém nemám, tak já jsem od malička jsem musel, vlastně jsem jezdil do Skalice, že jo, z Hrudina, takže já jsem tam jezdil snad 6 let, nebo celé žáky jsem tam odehrál, takže jako s tím já vůbec problém nemám. V Bystrici už jsi se trošku zabýval, co hovoríš na to, jak město funguje, často chodíš domov, alebo prostě asi velmi nie je na to čas, nie je priestor? Domů skoro vůbec a hlavně Bystrica je jako fakt super město na život a to mě hrozně překvapilo a jako víceméně ani nemám jako, že důvod nějak jezdit domů, jenom když potřebuji něco vyřídit nebo tak, ale jinak to nemá ani smysl a to, tady je všechno, no, tady jako, že já nevím, jsou tady hory, kino, všechno tady je. Babi. v centru, jako teď, když byly Vánoce, byly tam ty vánoční trhy, tak tolik lidí, kolik tam bylo, tak to já jsem jako v žádném jináčím městě neviděl, když vynechám třeba Prahu nebo to, ale jako fakt jako tady nevím, čím to je, jestli to tady je tak odjak živa, že prostě lidi všichni chodí ve městě ven, nebo do města ven a i když tam jsou ty stánky a mrzlo nebo to, tak stejně tam bylo plno lidí až do půlnoci a jako fakt jako super je to tady. No. My jsme tak prebehli ľahko to, že si hrával v Skalici, v podstatě v Česku si působil, toto je další také zahraničné angažmá, že si v Banskej Bystrici, ale tvoje také ty top největší úspěchy, které si dosiahol ještě sa podať v takom juniorskom veku, alebo teda v tom mladšom veku, 18 a 20 bronz, to je asi tá top pre teba. Asi jo, no, jako to bylo tak, že do té doby hlavně to bylo asi nejvíc, tam jakoby v juniorce se nic moc jako získat nedá víc, než to mistrovství světa a my jsme měli silný ročník 86 a vlastně díky tomu jsme udělali ten bronz na 18, potom hned rok na to ještě na 20 a jako byl to hezký zážitek, no. Ja som ti spomínal aj pred reláciou, že chlapci vedia z kabiny pustiť na každého niečo. Neviem, ty sa dosť tak držíš bokom. Chalani lovili, ale proste nič neprichádzalo. Viem, že ty si v septembri dal jeden gól, v oktobri jeden, v novembri jeden. Čo na to Maséri? No říkám, nebo jsme se o tom bavili, že Maséri jsou trošku nešťastní, protože jsem jim slíbil nějaké peníze za to, když budu dávat góly. A veľa si pýtali, tak si zasekol golostroj, hej. Musel jsem to trošku přiškrtit, protože nemusel bych to zvládnout do konce sezóny, no, ale ne, jako, není to zase tak velká částka, aby jim to nedal a musím říct, že se to zaslouží kluci, protože když potřebuji, tak tu masáž udělají, brusle na brousy, i když ne po každé dobře. Ale... Jasné. A takú jemnú nápovedu, možno nejaký obľúbený tým NHL, neviem či Edmonton Oilers. Ten Oilers je tam zámerne. Jo, ako takhle. No, to, no tak. A tak už sme aspoň predsa len niečo som našiel. No, tak to, že som klukom řekl, že ve Varech sme mieli hezkou pani masérku Evu a ona masírovala olejem a tady kluci furt používají jenom emulze a ta emulza prostě není tak příjemná, jak ten olej, tak já jsem si prostě vyžádal olej a oni jsou z toho trošku... Takže olejček tě nějak tak volají, alebo olejček, máš nějakou pro... Olejček, tady, no. Asi si aj na Vianoce dostal nějaký olejček. No. To jsem dostal na smažení, ale... Záleží, či jsou to ruky, alebo ten olejček. No a každopádně nemají také ruky tyto maséry, jako ta masérka v... Evička tam měla jemnější ty ruce, no, trošku. Ale v Karlových Varoch to si asi chodil jinde, nie? Ne, to nebylo po tréninku, to si asi tam chodil do kúpelo. Ne, my jsme měli samozřejmě maséra, který tam byl každý den, ale pak středy na regeneraci chodila ještě Evička. No. A to byla šovra v
vtedy? Tam sa čakalo asi, tam sa... No, ale... Každý chceli stredu na jako, masáž. Jako by nebylo to zase tak strašný, no. Tam naštěstí moc kluků jako na masáže nechodilo, takže nebylo to zase tak hrozný, no. Tak dva, tři lidi tam byli každý den, tak... Zase tak moc se nečekalo, no. Dobre, tak maséri sa pýtajú ináč skoro každú reláciu, že kedy aj oni môžu prísť sem, tak teraz zase sme im trošku odkázali. Tak niečo, nech lepšie. Maséri by sme zobrali a určite by sme sa spýtali na ich jedálniček, aký majú pred zápasom. Ďuro s Topkami včera z hodou okolností poslal krásnu fotku z predzápasovej desiaty jeho, takže dietka. to by bola určite obľúbená jeho téma. Klobásková dietka, aj? No dobre, tak predsa len sa niečo našlo, no, ja som ti slúbil, že nie, ale vraj to by nešlo bez toho. Takže toľko Ondřej Šmach. Dúfam, že vlastne ešte nájdeme niekoho česko-slovensky hovoriaceho. Neviem, či nejaká posila sa nechystá ešte do Banskej Bystrice. Vôbec by ma to neprekvapilo. Tak uvidíme, už nám potom ostávajú naozaj len tí maséri. Dobre, ďakujeme ti veľmi pekne. Taký ďakujem. Rýchlo obed a potom oddych. Čaká vás teraz taký trošku, v podstate piatok ešte zápas, ale potom je taká prestávočka, zápas hviezd. Ale my asi s Vlastom oddychovať nebudeme. Takže asi vyzerá tak to na tých masérov. Dobre, Ondřej Šmach, ďakujeme ešte raz, že si prišiel ku nám do štúdia. No a toľko blafák, tentokrát s obrancom. No uvidíme, čo bude na budúce. Nechajte sa prekvapiť. Dovidenia.